Oke guys, cara perawatan burung cicak lilis. Pertama-tama sediakan pisang, pur, sama air, kasih dottingan. Ya guys, dottingan ini guys, biar tenang anteng. Lumayan guys, dulunya dia kayak kapal jet. Sekarang anteng, menikmati dari kendaraan di sini. Sekarang anteng guys. Oke guys, jangan lupa nonton video yang lainnya. Jangan lupa like ya guys, komen-komen karena saya masih pemula guys.